Bon, salam alaikum. Bonjour. Donc, oui, qu'on a fait la difficulté. Donc, on a suffisamment la difficulté. Et donc, en résumé, il faut profiter. Tant que tu connais le monnaie جديدة, كل ما تكون la difficulté parce que les miners مازال ما تبرونشاوش في الماينينغ تاعها في الريزو. Donc, il faut profiter de miner le maximum la monnaie هذه وواحد يحطها de côté ولا يحب يبيعها ولا يدبر راسو. Mais il est très important de donner de l'importance la cadence تاع la difficulté. كل ما تكون la monnaie جديدة كل ما تكون la difficulté صغيرة وتبدا تطلع progressivement au fur et à mesure يجوا les miners يبرونشيو في الريزو حتى وين بريسك يساتوريو الريزو بعد تولي لا ريكومبونس هذيك صعيبه باش لو بلوك ميني يتفاليدا كي يتفاليدا لو بلوك ميني كيما قلت في لو بول هذاك لو بول يمدوا له ريكومبونس بيان سور لا ريكومبونس هذيك تجي من لي فري دو ميناج. Alors le bloc il a fait par exemple 10 000 ou 12 000 ou 15 000 pièces de monnaie, la transaction qui a les frais de minage, il valide le bloc. Donc le pool il a بزاف le hash rate ou عنده بزاف les miners, c'est pas proportionnel, c'est pas vraiment une science exacte. باش تقول بقى زعما le pool اللي عنده بزاف les miners واللي عنده بزاف le hash rate هو اللي راح يدي la récompense. Non, ça se passe pas comme ça. En tous les cas, كل ما تزيد la difficulté, كل ما تولي صعيب باش يتفاليد البلوك كل ما تطول la récompense. C'est-à-dire اليوم la difficulté راهي par exemple 87 000 كيما رانا نشوفوا c'est rien 87 000 par rapport à d'autres monnaies 1 million 2 millions ما على باليش شحال 1 تيرا مليار je ne sais pas combien شحال عندهم. Donc le bloc il valide à temtem ou le pool اللي تبرونش مع الريزو وين تكون راك تميني فيه انت تكون عندك plus de chance d'avoir une partie de la récompense على حساب le hash ديالك dans les plus brefs délais. نعطيكم un exemple. أنا personnellement je suis en train de miner في Supernova. كيما راكم تشوفوا voilà أنا عندي 38 pièces de monnaie déjà confirmées et 32 non confirmés. Les non confirmés, ils طلعوا تمتم. Le principe de le pool ou tous les pools, c'est que la pièce de monnaie هذوما les récompenses يجوا les récompenses يتحطوا في non confirmés. ومن بعد dès que tu valides le bloc تطلع هذيك la somme تاع la partie du bloc هذيك تطلع la partie la position confirmée. Donc, le cas nous نتبعوا par exemple le cas نتبع تشوف باللي la partie non confirmée تطلع plus rapidement dans la partie confirmée. C'est-à-dire يقولوا دراهمك تما sur place في le pool même في الوالد تاع le pool تسنى برك باش يبعثوهم لك. Donc كل ما تكون la difficulté حاطة كل ما يكون le bloc يتفاليدا بالخف vite fait وتكون عندك une chance باش تكون باش les pièces de monnaie تاعك اللي جايين لا ريكومبونس نون كونفيرمي يتكونفيرماو فيت في ويلحقوا يفون مزور يلحقوا اللي معاهم لي بلوك لي بارتي تاع لا ريكومبونس تاعك يلحقوا من لو بول ويتفاليدو ويبعثوا لك دراهمك. فوالا هنا عندي لو واليت تاع لو بيتكوين زاد. فوالا اون فا لونسي ونكملوا لا فيديو. معليش اون فا لونسي باسكو يطول شويه باش يطلع le temps اللي تكونيكتا في لا بلوكشين et tout. معليش نكملوا en attendant. فوالا كيما كنت نقول فوالا هاوليك فيت في طلعت 41 من 38 طلعت 41. دونك كانوا دي بياس دو موني نون فاليدي جايين لا ريكومبونس وتفاليداو. دوك لا بالانس تاعي سي 41 et quelques BTC Z. دوك ما تطولش وتزيد تطلع اون بارتي على حساب واش مينيت انا تزيد تطلع في لا بارتي كونفيرمي اي انسي دو سويت. و لو راوند ايرنينغز هنا اللي راكم تشوفوا فيه بون هذا سي سوبر نوفا. لو راوند ايرنينغز سي جينيرالمون كاع لي بول يخدموا كيف لو راوند ايرنينغز كيف دير شحال كاين في لا روتاسيون في لا روتاسيون تاع لي ريكومبونس تاع البلوك. دير واش راهو يلحق واش راك تشوف هنا
واش راه يلحق من لي ريكومبونس واش راح يجيك من لي ريكومبونس من لي بلوك اللي راك تميني فيهم. En grosso modo, c'est ça. Je ne sais pas comment expliquer les termes techniques et tout, comment transformer les termes plus techniques, les termes généralisés. Mais en grosso modo, c'est ça. L'essentiel, c'est l'idée de l'haqqa. Donc voilà. هذا كاع باش نقول لكم اللي كل ما تكون لا ديفيكولتي بزاف كل ما يكون لو بلوك ريورد هذا لا ريكومبونس هذه لا ريكومبونس سي لا ميم ما تبدلش لا سون تاعها غير وإذا لي ديفلوبور بدلوها كيما صار ديرنييرمون في لي تيرا. دونك كل ما تزيد لا ديفيكولتي كل ما البول يفا تروفي اون ديفيكولتي اكبر بلو غروند باش يفاليدي لو بلوك تاع لي مينور. داكوغ اي كل ما تكون لا ديفيكولتي ناقصه كل ما البلوك هذاك يتفاليدا رابيدمون يجي موراه بلوك واحد اخر. لو بلوك واحد اخر هذاك فيه لي بياس دو موني تاعي تاع فلان تاع اكس تاع ايكراك تاع بوعلام تاع قدور تاع اسماعيل فيه لا ريكومبونس ريبارتي علينا كاع يتفاليدا. تزيد لا ديفيكولتي مازال حاطه زيد يجي البلوك الاخر يتمينا تطلع لا ريكومبونس تطلع في النون كونفيرمي تطلع في الكونفيرمي. Ce qui veut dire plus la difficulté تكون حاطه plus il y a plus de chances que le gain تاعك يكون plus rapide. ما يكونش كبير parce que le gain يكون كبير على حسب la puissance de H mais يكون plus rapide. Ce qui veut dire إذا تربح 10 pièces de monnaie 10 BTC Z في 10 minutes ولا في 15 minutes تولي في chaque 10 minutes تربح هذوك لي 10 بي تي زد على حسب لو طون تاع البلوك ريورد تاعك. باسكو البلوك ريورد لو بلوك عنده وقت باش يجي لو دوزيام لو سويفون موراه. واذا شاك 10 minutes كاين ان بلوك تتفاليدا فيه انت ولو بول تاعك يبو فاليدي في البلوك هذاك في 10 minutes. كذا شاك 10 minutes عندك لا ريكومبونس على حسب لو ميناج تاعك. لو كان تزيد لا ديفيكولتي بالك les premières 10 minutes يصيب ان بلوك بصح باش يصيب بلوك واحد اخر سي دون 1 heure 2 heures 3 heures بالك نهار بالك يومين بالك شهر بالك عام بالك ما يصيبش كاع. Donc c'est pour ça qu'il faut profiter maintenant دوكا دونك لا ديفيكولتي تاع هاد لا موني راهي حاطه واذا تقدروا تمينيو ماكسيموم ماكسيموم لا بياس دو موني هذه ماشي غير هاد لا بياس دو موني. Il y a beaucoup d'autres pièces de monnaie, mais tu vois le potentiel de réussite. Voilà. Avec le wallet sur Windows. Bien sûr, quand le wallet, tu utilises le wallet sur l'Android, tu utilises le wallet sur Linux, sur le Mac et tout. Pour chaque système d'exploitation, le porte-monnaie. Bon, pour l'instant, on a sur Windows, la dernière version. Pour l'instant, j'ai miné jusqu'à 6971 pièces de monnaie et des poussières. Donc, la monnaie, les pièces de monnaie, j'ai pu les miner en l'espace de 4 jours. 3-4 jours. Entre 3 et 4 jours. Donc, quand j'ai la difficulté de là, باش نميني 6971 بياس دو موني. لو كان جات فريمون طالعه بزاف ولا لو كان سنيت حتى من طلعت لا ديفيكولتي هاد لا صوم هادي نمينيها بالك في عام ولا 10 سنين ولا حياتي كاع ما نمينيش هاد لا صوم هادي. دونك لا ديفيكولتي راهي حاطه يفو بروفيتي. ما تقدرش تعرف لا موني هادي واش من فالور رايحه تدي غير تدخل في لي بلاتفورم ديشانج. C'est très très important et qu'on soit bien d'accord, hein, la difficulté n'a rien à voir avec le prix, le côté de le minage, donc côté de le mining. C'est-à-dire, ça ne veut pas dire que la monnaie qui est صغيرة تحقرها. Non, la monnaie qui est صغيرة راهي جديدة تدخل في les plateformes d'échange, profiter, miner le maximum. أنا personnellement كنت ميني في l'Ethereum et le Zcash. Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai fait un switch général, switch de le matériel اللي عندي, كاع les cartes graphiques اللي عندي, bon عنديش بزاف, عندي quelques-unes, mais quand même switch كاع just directement Bitcoin Z.
pour profiter le maximum de la monnaie, faire une collecte maximum, collecte du maximum, tant que la difficulté est ça. Parce que qui dit la difficulté, tous les les 100 pièces ou les 50 pièces, il y a 3 ou 4 jours. Alors que 100 ou 50 pièces là, tant que la difficulté est pardon, la page de Super Nova, tant que la difficulté est ça, on maximum 1 heure, et des fois jusqu'à 20 minutes, 15 minutes. Voilà, هنا برك باش تشوفوا à peu près على حساب واش راه يلحقني بلو هنا عندي يعني داير في لو بول يعني داير يبعث لي 50 بياس chaque 50 بياس يبعث لي الوالد c'est-à-dire un virement وغير تلحق الكونفيرمي هنا 50 بياس هنا تلحق 50 بياس يبعثهم لي الوالد donc automatiquement يبعثهم الوالد. alors هنا عندي 50 بياس à 17h26 راكم تشوفوا باللي à 17h39 à peine 13 minutes لحقت 50 pièces واحدة أخرى. Ce qui veut dire 13 minutes après, il y a eu un bloc qui a été déjà miné. لحقت la récompense, dans le pool la récompense حطها la valeur non confirmée. هنايا غير تفاليدا le bloc confirmate la valeur de la récompense تاعي طلعت لهنا غير تلحق لهنا 50 يبعثها لي sur le wallet. 13 minutes, à peine 13 minutes, j'ai eu 50 pièces de monnaie. Et des fois طول شويه كيما هنا 17h07 20 minutes عندي même وين لحقت 1 heure de temps باش تفاليدا. وكان تطلع la difficulté de plus en plus تطلع la difficulté هنا كل ما تطلع la difficulté كل ما يطول الوقت باش تلحقك هذيك la récompense. Oula apparemment voilà 100 000 هذا وين خليناها ça fait pas une demi-heure ولا une heure de temps اللي كنا نديرو la vidéo كانت à peine je me souviens pas 75 000 لا 60 voilà هنا l'exemple طلعت en flèche la difficulté طلعت à 103 000. ce qui veut dire لو كان نقولوا حنا كنا في 75 000 وراهي في 103 000 à peu près عندك واحد 30 000 dispositifs de minage qui viennent de se connecter sur le réseau. Voilà, طلعت la difficulté ما طلعتش au point وين نحسوا لها بزاف حنا كي نكونوا ميني وهكذا مي كانت تزيد تطلع شويه نولوا فريمون نحسوا لها تولي باغ اكزومبل لا ريكومبونس اولو باش تلحق في لي 15 30 مينوت ولي تلحق في 2 heures et ainsi de suite. كل ما تطلع لا difficulté تطلع حتى وين كيما قلت لكم تولي باش تلحق كيما ليتيروم كيما زكاج باش دير $1 لازم لك نص نهار. لازم نص نهار باش دير $1. مي هنايا بون لا موني ما لحقتش $1 بيان سور ولا ما لحقتش $200 ولا $300 كيما لي ديرهم راهي في الان ديزيام في الان فانتيام دو سانس مي كان غدوه الفا دو لا فالور غاشي كاع يطيح عليها اي بيان سور لو ميناج تاعها يولي صعيب ولي لاكيزيسيون تاعها واعره. دونك فو ميو اون بروفيتي دي ماتون. لا ميم شوز كيما راكم تشوفوا واذا راكم تتبعوا في الفورك تاع البيتكوين جولد le même principe. C'est tout le monde qui est en train de chercher la façon de miner, comment faire pour être parmi les premiers. Tant que la difficulté est rapide, parce que dès qu'ils donnent les transactions, dès que les blocs les pools, ils retrouvent ils minent, ils valident, la récompense et la récompense plus vite اللي تكون la difficulté طالعه bien sûr. ومن بعد تبدا تطلع la difficulté خلاص تولي باش تلحقك لا ريكومبونس تاعك تسنى 2-3 جور كما كنت نقول لكم باش فريمون تلحق اون سوم تاع $2 ولا $3. كاين دي فوا كيما حنا هكذا موينمون دي مينور موين افيك 3 ولا 4 كارت جرافيك باش تلحق $1 لازم لك toute une journée de minage 24 heures toute une journée et toute une nuit. Voilà, c'est en grosso modo à la difficulté. Donc profitez tant que la difficulté est habta. Bon, par rapport à d'autres monnaies, on va voir la habta.
Alors on va valider, on va rafraîchir un petit peu la page. Voilà, là ils sont 4. Voilà, باش نكونوا في الصورة. Donc la difficulté كملنا معها. On va passer à autre chose. Voilà, عندهم le Discord تاعهم. Discord تاعهم les messages اللي راهم في Slack يطيحوا في الديسكورد ولي ميساج اللي راهم في تويتر يطيحوا في سلاك ومن سلاك يجوا ديسكورد. ils ont fait une petite fusion, une sorte de fusion. اللي يكون في الديسكورد ما يعطيش لي ميساج اللي راهم في سلاك وفي تويتر, واللي راهو في سلاك ما يعطيش لي ميساج اللي راهم في الديسكورد وراهم في تويتر. اللي راهو يقرا في تويتر جو سي با ولا يطلعوا لي ميساج حتى في تويتر جو سي با. مي اون تو لي كا اون فيزيون وين تكون ما تعطيش لي ميساج. دونك اذا راك في سلاك ما تعطيش لي ميساج ديسكورد, واذا راك في الديسكورد ما تعطيش لي ميساج اللي راهم في سلاك. واذا راك في تيليجرام تاني ils ont fusionné مع l'application تاع تيليجرام. انا je connais pas parce que jamais utilisé. tous les cas même les messages تاع تيليجرام راهم يطيحوا في سلاك. دونك ما تعطي حتى ميساج وتكون على بالك toute l'évolution تاع لا موني هذه. فوالا هنا ورانا فوالا هنا سي الفورم Voilà, Bitcoin Z Algérie. J'ai créé un petit groupe poser des questions parce que toutes les plateformes en anglais. Bon, pour l'instant, j'ai fait une proposition pour le forum, pour un des développeurs. Oh, il a été très gentil. Il a exaucé le vœu d'y aller. Je lui ai proposé de mettre une section internationale. Dans le sens où il y a plusieurs langues, parce que français et germain ma kanouch kaini. Alors je lui ai proposé de mettre plusieurs langues dans le français. Bien sûr, l'Afrique du Nord, on est beaucoup plus francophone qu'anglophone. Il a créé la section internationale. Il y fera une partie pour les personnes francophones. Parce que تحبوا تروحوا le forum هذا ولا في la page Facebook c'est Bitcoin Z Algérie. Je l'ai créé اليوم برك هذا l'après-midi. Pour l'instant مازالو جديد. En tous les cas, si vous voulez vous connecter, مرحبا بكم. Je vous oblige pas. C'est comme vous voulez. وعندكم le forum officiel تاع la team تاع les développeurs de la team Bitcoin Z. Bon, en principe, on a fait le tour. En principe, on a fait le tour. Voilà. Je crois que c'est ok. Ah oui, on donne aussi un wallet. Vous voulez comprendre le wallet My Bitcoin Z. Voilà. Qui est très intéressant. C'est sur le web. Il est sécurisé, les 12 mots, le site et tout. Et moi, le film va les wallets à la balance. Ou là, à la balcon, je fais une petite recherche sur internet, comment ouvrir un wallet sécurisé sur le web. Ou tu vois à peu près comment ça se passe. Le wallet, il y a plusieurs adresses. Les adresses, tu sur le web ou bien t'importer directement la clé privée. import private keys تimportيهم يولوا عندك هنايا في الوالت sur le PC تاعك. فوالا هذا الوالت تاعهم. لو سيت تاعهم لو سيت تاعهم جو سي با اذا شفناه ولا مازال. سي جلوبال جلوبال بيتكوين زد Bitcoin Z global. .global. Voilà, c'est le site officiel. هذا le site. Donc le site تقدروا تلقاو كلش ثاني les réseaux sociaux اللي راهم كاين les développeurs, l'explorer les transactions, les pools de minage, les wallets. On a déjà fait le tour je crois. Voilà, هذا c'est le site. Voilà, je crois que c'est ok. J'espère que je suis pas un youtubeur je n'ai rien préparé. C'est à l'improviste, j'ai une idée, une vidéo
اللي ما على بالهمش بهاد لاموني الجديده هذه باش يبروفيتيو منها. اللي حاب يميني، اللي حاب يشريها يخبيها، اللي حاب pour un futur trading, c'est comme vous voulez. En tous les cas, c'est pour faire parvenir l'idée, quels que soient les moyens ou la façon. Bien sûr, pour moi, c'est pas important personnellement. L'essentiel, c'est que l'idée, Inch'Allah, تكون لحقت. Bon, هكذا نخليكم بخير. Pour une prochaine vidéo, pourquoi pas, peut-être une nouvelle monnaie, ou là peut-être حاجة مليحة إن شاء الله, une évolution جديدة. إن شاء الله قاعد تربحوا علينا وإحنا نربحوا عليكم. Voilà. Donc, on est dimanche 22 octobre 2017. Il est 18h29 minutes. C'est l'heure d'Alger. نخلوكم بخير. وعلى la prochaine إن شاء الله. السلام عليكم.